Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh, caux Ziouv zoux hungh. Meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Meih za'gengh longx, gauh longx nyungc-nyungc. Meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv maaih hatc maaz, Ziouv gengh maaih qaqv. Meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Weic zuqc yie duqv siang-yungz jiex. Meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv meih gengh yietc liuz ziepc zuoqv. Ziouv meih gengh yietc liuz hnamv. Ziouv meih gengh yietc liuz korv-lienh. Maiv goiv yie, maiv goiv yie. Mba'hnoi cuotv taux mba'hnoi muonz, Ziouv hnamv yie liuz maiv goiv yie. Zoih hoc nyei bun mienh duqv njoux, Ziouv hnamv yie liuz maiv goiv yie. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv meih gengh yietc liuz ziepc zuoqv. Ziouv meih gengh yietc liuz hnamv. Ziouv meih gengh yietc liuz korv-lienh. Maiv goiv yie, maiv goiv yie. Nernh nyei Ziouv ken yie mbuo, dorh yie yangh, tengx yie sou. Yie kouv haic, yie maux haic, yie nzengc qaqv. Jiex domh nziouv, jiex lungh muonz, dorh yie mingh lorz buatc jangx. Ken yie mbuo nernh nyei Ziouv dorh nzuonx biauv. Yie nyei maengc kouv haic, nernh nyei Ziouv tov yiem faaux, dongh yie nyei maengc oix lamh nzengc. Muangx yie nyiemv, haiz yie heuc, nzauh heix ndorpc ken jienv yie. Ken yie mbuo nernh nyei Ziouv dorh nzuonx biauv. Ziouv Giduc sung buoz cuotv daaih tengx yie. Ziouv Giduc sung buoz cuotv daaih tengx yie. Yie dingh laaih weic maiv gunv, maiv duqv njoux hungh jienv mingh daaih, mv baac Ziouv sung buoz cuotv daaih tengx yie. Yie mbuo cien hnamv Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv goux jienv yie mbuo yietc zungv aengx duqv taux naaiv ceng Ziouv taaih Ziouv. Laengz zingh haic, naaiv se Ziouv nyei en bun yie mbuo, yaac aav dangh bun yie mbuo muangx Ziouv nyei waac. Ziouv aac, laengz zingh yaac haih longc yie mbuo maengc. Ziouv aac, laengz zingh haic, ih zanc hnangv nor dengv Ziouv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Ging-Sou njaaux taux fongc horc, haaix dauh zuangx zoqc ziouc siou duqv zoqc. Meih siou jaaix yiem haaix, meih hnyouv yiem wuov. Haaix dauh zuangx camv ziouc siou duqv camv. Mouz laanh oix zuqc bun Ziouv ganh hnyouv dingc, bun yaac oix zuqc buangh hnyouv maiv korv-fiqv. Tin-Hungh hnamv nyei se nqoi ei nyei fongc horc. Tin-Hungh ziouc ceix en ceix fuqv bun mbuo. Gorx-youz, Tin-Hungh hnamv mbuo. Yie tov meih zorqv ganh bun Tin-Hungh, hnangv ziex nyei ga'naaiv fongc horc bun Ziouv, maaih maengc cing-nzengc benx zaangc Tin-Hungh. Oix zuqc bun Ziouv goiv yienv mbuo nyei hnyouv, fongc horc weic zieqc duqv Ziouv nyei en zingh, fongc horc weic biux mengh gorngv Yesu zoux Ziouv, fongc horc weic benx buoqc zaangc ceng Tin-Hungh. Mbuo oix juangc jienv hoqc taux Janx nyei waac gorngv benx The Ten Commandments Series. Naaiv benx series number 3 oc. Ih hnoi mbuo Janx nyei hoc-dauh mbuo gorngv taux gorngv The Name Above All Names. Da'faam diuh lingc naaiv gorngv taux Nernh Jiex nyei Mbuox. Cuotv I^yipv Sou 20 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'cietv yiemc oc. Yie doqc zien-zien mbuo hoqc nyei hoc-dauh naaic yiem da'cietv yiemc hnangv, mv baac yie oix doqc da'yietv mingh taux da'cietv. Exodus chapter 20, verse 1 to 7. Zorqv mbuo buatc nzengc nor mbuo juangc jienv doqc liuz se daaih mangc muonc deix yiemc Ging-Sou oc. Tin-Hungh gorngv naaiv deix yietc zungv waac. Zoux naaiv deix zungv waac mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ganh gorngv daaih. Yie se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, dongh dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, zuqc zoux nouh nyei deic-bung wuov dauh. Gorngv mbuo taux I^saa^laa^en nyei fingx nyei mienh. Cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh, maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx, maiv gunv yiem gu'nguaaic lungh, yiem ga'ndiev ndau, fai yiem ndau-ndiev nyei wuom gu'nyuoz haaix nyungc nyei fangx. Maiv dungx gueic njiec baaix naaiv deix miuc-fangx, yaac maiv dungx zaangc, weic zuqc yie, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nzaeng jienv meih mbuo. Yie oix dingc nzorng yie wuov deix mienh nyei zuiz dingc taux ninh mbuo nyei buo biei doic zeiv-fun. Mv baac haaix dauh hnamv yie, ei jienv yie nyei leiz-latc zoux, yie oix hnamv ninh jiex mingh taux 1000 doic. Da'cietv yiemc ih hnoi mbuo hoqc taux dongh naaiv oc. Maiv dungx la'guaih longc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei mbuox. Haaix dauh la'guaih longc Ziouv nyei mbuox, Ziouv oix dingc wuov dauh nyei zuiz. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh njaaux mbuo ih ndorm oc, bun mbuo hnangv naaiv haih longc duqv horpc Tin-Hungh nyei mbuox, bun mbuo haih hiuv duqv mbuox nyei jaax-zinh, bun mbuo hnangv naaiv haih hiuv duqv gorngv simv jienv mv dungx longc dorngc Tin-Hungh nyei mbuox. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih. Meih dongh zien wuov dauh, meih dongh zeix nyungc-nyungc wuov dauh. Meih puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih, puix duqv yie mbuo buoqc zaangc. Zaangc Diex, yie mbuo zinh ndaangc dongh yie mbuo mv gaengh hiuv duqv meih ziangh hoc, yie mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Mv baac ih zanc yie mbuo hiuv duqv meih daaih, yie mbuo zaangc zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv, zaangc zien wuov dauh, zaangc the great I am. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih. Meih oix yie mbuo caux meih maaih jiu tong. Ziouv nyei waac mengh mengh nyei, sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux. Tov Ziouv ih ndorm dorh yie gorngv nyei nzuih, bun yie mv pienx Ziouv nyei waac, bun yie yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem yie nyei hnyouv, bun yie bungx laangc nyei zunh Ziouv nyei waac. Yaac tov Ziouv tengx muangx haiz nyei mienh haih koi ninh mbuo hnyouv gaengh, haih koi ninh mbuo m'normh daaih muangx Ziouv nyei waac, Mv daan kungx haiz hnangv, mv baac haih dorh mingh longc duqv horpc yiem ninh mbuo nyei maengc, ei jienv Ziouv nyei leiz weic bun ninh mbuo gauh haih zuangv Ziouv Yesu Giduc camv jienv mingh, bun ninh mbuo haih benx sienx puix Ziouv nyei mienh, haih benx kuv naamh nyouz, kuv jueiv nyei mienh, Zaangc Diex. Laengz zingh oc Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv yiem naaiv nyei maaih ziex dauh maaih ziex nyungc yiem ninh mbuo nyei maengc. Nzunc baav maaih camv nyei kuonx hnyouv fai ni, maaih nzauh fai ni, maaih ziex nyungc, maaih deix haih hoic ninh mbuo nyei maengc. Mv baac Zaangc Diex, bun ninh mbuo haih tutv njiec nyungc-nyungc yiem Ziouv ziepc nzaangc jaax nza'hmien. Yiem Ziouv ziepc nzaangc jaax yie mbuo haih tutv njiec daaih. Yie mbuo haih hitv kuonx yiem Ziouv, dongh yie mbuo nyiex hniev nyei ga'naaiv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Tov Ziouv tengx jienv mouz laanh mienh. Mv gunv gorngv ninh mbuo buangh zuqc nyei haaix nyungc, Ziouv hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Nyungc-nyungc ninh mbuo qiemx zuqc nyei, ninh mbuo lorz nyei, ninh mbuo haih duqv buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv Yesu Giduc, weic zuqc yiem Ziouv se benx yungz maengc nyei njuov. Yiem Ziouv se benx yungz maengc nyei wuom. Yiem Ziouv se benx yungz maengc nyei nyanc hopv. Nyungc-nyungc yie mbuo qiemx zuqc nyei, yie mbuo haih hiuv duqv buangv yiem Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Buo norm buoqc zaangc jiex daaih nyei ziangh hoc mbuo hoqc taux da'yietv diuh lingc. Da'yietv diuh lingc gorngv taux oc, cuotv liuz yie oc, Ziouv gorngv cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Biux mengh gorngv taux gorngv oc, mbuo zuqc zaangc nduqc dauh Ziouv hnangv, kungx zaangc nduqc dauh Tin-Hungh hnangv, maiv dungx zaangc zorpc, maiv dungx zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv, maiv dungx zaangc zienh. I^saa^laa^en Mienh se hnangv mbuo Iu-Mienh nor. I^saa^laa^en Mienh zinh ndaangc ninh mbuo yiem wuov I^yipv Deic-Bung zuqc zoux nouh. Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv daaih weic zuqc yiem wuov I^yipv Deic-Bung ninh mbuo zaangc ziex nyungc zienh. Mv baac ih zanc Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv daaih, Tin-Hungh oix ninh mbuo zaangc nduqc dauh zien Ziouv, dongh Tin-Hungh, dongh zeix ninh mbuo, dongh dorh ninh mbuo dauh. M'daaih hnangv mbuo Iu-Mienh nor, zinh ndaangc mbuo yiem hmuangx nyei jauv, yiem zuiz jauv, Tin-Hungh dorh mbuo cuotv daaih. Iu-Mienh oc, Tin-Hungh dorh mbuo yiem zuiz, dorh mbuo yiem mienv cuotv daaih. Tin-Hungh oix mbuo sienx Tin-Hungh nduqc dauh hnangv, mv oix mbuo sienx zorpc nyei jauv. Weic naaiv camv nyei oc, yiem loz-ngaengc waac mbuo mangc taux, se gorngv sienx zorpc nyei mienh dingc nyei zuiz naaic gengh hniev haic. Mv da'yietv diuh lingc ninh gorngv ninh oix dingc mbuo nyei zuiz, dongh mbuo hoqc zorqv mbuo sienx zorpc nyei jauv naaic. Weic naaiv jienv nyei mbuo jiu-baang naaic, hatc maaz yiem Tin-Hungh waac naaic heuc mbuo zuqc sienx horpc naaic yiem naaiv aqv. Cuotv liuz Tin-Hungh mv dungx zaangc ganh dauh zienh, heuc mbuo mv dungx sienx zorpc. Mbuo sienx Ziouv nyei Iu-Mienh oc, mv dungx sienx zorpc haaix nyungc. Sienx liuz Tin-Hungh mv dungx dorh loz nyei jauv, mienv nyei jauv daaih sienx zorpc hnamv taux. Ninh gorngv jienv mengh nyei naaiv bun mbuo mangc taux oc. Liuz mv daan hnangv da'nyeic diuh lingc oc, mbuo hoqc taux jiex daaih wuov norm buoqc zaangc mbuo gorngv taux gorngv oc, da'yietv diuh gorngv taux zaangc haaix dauh. Da'nyeic diuh oc, hnangv haaix nor zaangc. Ninh gorngv maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx. Biux mengh gorngv mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zaangc Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic ninh benx doz, benx zeix nyungc-nyungc wuov dauh. Mbuo mv haih longc buoz zoux daaih nyei ga'naaiv, longc buoz diu fai doz fai waac daaih nyei ga'naaiv, haih dorh daaih beiv taux Tin-Hungh, liuz dorh daaih zaangc fai daaih gueic njiec fai daaih baaix fai daaih buoqc zaangc. Weic naaiv mbuo mv dungx zaangc miuc-fangx nyei ga'naaiv, mv dungx zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Baamh mienh naaic weic zuqc zuiz oc, ninh mbuo oix zaangc dongh mangc duqv buatc nyei. Mv baac zorngv mbuo hnamv duqv longx, hnamv duqv tong nor, baamh mienh ganh zoux daaih nyei ga'naaiv naaic, fu haih puix duqv mbuo zaangc, puix duqv mbuo buoqc zaangc nyei jauv, puix duqv mbuo gueic njiec baaix nyei? Mv haih oc. Nyungc-nyungc naaic mv haih puix duqv mbuo cuotv liuz Tin-Hungh dongh zeix mbuo daaih wuov dauh. Ih hnoi benx da'faam nyungc oc, da'faam diuh lingc fai leiz-latc oc. Ging-Sou ninh gorngv, maiv dungx la'guaih longc Ziouv, meih mbuo Tin-Hungh, nyei mbuox. Yiem Cuotv I^yipv Sou 20 zaang da'7 yiemc oc, biux mengh gorngv taux gorngv Ziouv nyei mbuox naaic benx nernh jiex nyei mbuox. Ziouv nyei mbuox naaic benx hlo jiex nyei mbuox. Mbuo Janx nyei waac gorngv, the name above all names. Mv maaih haaix nyungc mbuox ndongc ninh mbuox nernh jiex. Weic naaiv oc, mbuo zuqc faix fim nyei heuc mbuo mv dungx la'guaih longc Ziouv nyei mbuox. Ih hnoi mbuo hoqc taux buo diuc jauv. Da'yietv diuc mbuo hoqc taux mbuox nyei jaax-zinh. Da'nyeic diuc mbuo hoqc taux hnangv nor la'guaih longc Ziouv nyei mbuox. Da'faam nyungc hoqc taux gorngv hnangv nor longc duqv horpc Ziouv nyei mbuox. Corngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, corngv mbuo hiuv duqv Ziouv nyei mbuox naaic gengh tengx duqv mbuo gorngv fungc oc. Mbuo gorngv taux Ziouv nyei mbuox naaic hnangv nor, mbuox nyei jaax-zinh caux mengh hoc da'yietv jiex nyungc mbuo hoqc taux. Mbuo hiuv duqv mienh oc, weic zuqc mienh nyei mbuox. Mbuo hiuv duqv mienh weic zuqc mienh nyei mengh hoc. Mv dauh mienh nyei mbuox mbuo hiuv duqv ninh nor, mbuo gorngv, ov, naaic ninh nyei mengh sing se hnangv nor, ninh nyei mengh hoc se hnangv nor oc. Liuz wuov corc mbuo hiuv duqv ninh nyei mengh hoc. Se gorngv ninh zoux doctor fai oc, benx ndie-sai mienh, mbuo hiuv duqv gorngv ninh kauv hoqc ndie-sai nyei jauv. Zorc cie mienh mbuo hiuv duqv gorngv naaic ninh zorc cie nyei jauv, ninh gorngv ninh zoux nyei gong naaic. Mbuo hiuv duqv ninh nyei mbuox, hiuv duqv ninh nyei mengh hoc, mbuo hiuv duqv ninh zoux nyei sic. Tin-Hungh nyei mbuox caux ninh nyei mengh hoc biux mengh taux ninh se dongh haaix nyungc, ninh se hnangv haaix nor, ninh nyei fiem-fingx se hnangv nor, ninh nyei eix leiz se hnangv haaix nor. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei mbuox. Ninh nyei mbuox biux mengh gorngv ninh hnangv haaix nor oix caux mbuo jiu tong, ninh hnangv haaix nor haih tengx mbuo. Mbuox naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Mbuox naaic maaih haaix nyungc eix leiz oc? Mbuox naaic maaih fiem-fingx. Mbuox naaic maaih fiem-fingx yiem wuov mbuox oc. Yiem Ging-Sou nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo yungz duqv gu'nguaaz daaih naaic hnangv nor. Ninh mbuo gu'nguaaz fu'jueiv naaic mv zeiz gorngv la'guaih heuc mbuox nyei. Duqv fu'jueiv daaih naaic ninh mv zeiz gorngv, ov, oix heuc haaix nyungc guaih heuc, mv zeiz. Yiem fu'jueiv naaic ninh mbuo yietv maaih jienv gu'nguaaz naaic ninh mbuo domh mienh ninh mbuo daux gaux. Daux gaux gaax maaih mv dauh gu'nguaaz daaih oix haaix nor heuc, weic zuqc mv dauh gu'nguaaz naaiv yie heuc daaih oix zuangv jienv ninh nyei maengc, ninh nyei mbuox. Liuz wuov zuqc hnoi nor mv dauh gu'nguaaz hlo daaih nor heuc jienv ninh mbuox haaix nyungc, ninh hlo daaih nor ninh zoux sic ei jienv ninh nyei mbuox. Longc Yesu zoux nyungc zeiv oc. Tin-cai gorngv mbuox Yosepv, meih oix zuqc tengx ninh. Mv dauh dorn cuotv mbuox heuc Yesu, weic zuqc ninh oix njoux ninh nyei baeqc fingx leih ndutv ninh mbuo nyei zuiz. Yiem Matv^tai Sou da'1 zaang 21 yiemc. Ninh nyei mbuox zuqc heuc Yesu nor. Liuz Yesu zoux nyei gong naaic, ninh nyei maengc naaic zuqc zoux ei jienv ninh nyei mbuox. Ninh nyei mbuox heuc Yesu, maaih eix leiz gorngv Yehowa njoux. Maaih eix leiz gorngv ninh naaic daaih njoux mienh wuov dauh. Naaic jienv nyei bun mbuo, da'yietv oc, mbuox naaic maaih fiem-fingx nyei naaic gu'nyuoz. Mbuo buatc oc, jienv nyei bun mbuo weic naaiv mbuo faix fim nyei mbuo heuc nyei mbuox naaic. Da'nyeic nyungc, maaih hatc maaz yiem Ziouv nyei mbuox oc. Yo^han Sou 14 zaang 14 yiemc ninh gorngv, Yie gorngv meih mbuo dengv yie nyei mbuox tov haaix nyungc, yie zungv oix zoux wuov nyungc. Ko^lo^si Sou da'3 zaang 17 yiemc ninh gorngv, Maiv gunv zoux haaix nyungc fai gorngv haaix nyungc, oix zuqc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, yaac oix zuqc dengv Yesu nyei mbuox laengz zingh Zaangc Diex. Mbuox naaic maaih hatc maaz. Mbuox naaic hatc maaz. Tin-Hungh nyei mbuox naaic maaih hatc maaz oc. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo daux gaux zeiz hnangv. Mbuo daux gaux baac mbuo gorngv dengv Yesu nyei mbuox daux gaux, aamen. Zeiz hnangv. Maaih eix leiz gorngv yie tov nyei naaic yie mv zic duqv duqv, yie mv puix duqv duqv, yie zungv mv puix duqv tov. Mv baac yie haih duqv nyei naaic mv zeiz weic yie, weic Yesu nyei mbuox hatc maaz naaic yiem Yesu Giduc zoux nyei gong. Weic zuqc Yesu yiem ziepc nzaangc jaax daic, yiem ziepc nzaangc jaax daic liuz, ninh daic weic yie, ninh nziaamv nzaaux nyei zuiz liuz, bun yie haih sienx kaux ninh liuz, yie duqv naaic mv zeiz weic zuqc yie, yie duqv naaic weic Yesu zoux nyei gong. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor, hatc maaz naaic yiem ninh mbuox, mbuo jangx duqv nyei fai oc? Se gorngv mbuo mangc taux loz-ngaengc waac oc, ninh mbuox heuc David, Ndaawitv oc. Liuz maaih dauh domh hieh mienh yiem ninh mbuo saengv yiem Fi^li^ndi^si^ndie nyei janx oc. Mv dauh domh hieh mienh naaic heuc Ngo^li^atc oc, yiem da'yietv Saa^mu^en Sou 17 zaang. Mv dauh hieh mienh naaiv hnoi-hnoi cuotv daaih ki I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh nyei baeqc fingx, dorh jienv domh cang, dorh jienv nzuqc ndaauv, dorh jienv torngv torngv-baaih daaih hlo gorx. Pou-tong mienh zungv bouh mv dongz ninh nyei. Mv dauh hieh mienh naaiv gengh hlang gorx, mv fungc a'hnungx mv buatc jiex ndongc naaic hlang oc. Liuz hnoi-hnoi ki Tin-Hungh nyei mienh, maaih Tin-Hungh nyei mienh mbuo nzuqc naaiv damv nzuqc naaic faix, zuqc zueiz jienv hmuangv maiv doic daaih cingx mborqv jaax. Maaih hnoi oc, David haiz taux oc, ninh dorh ninh hnaangx, ninh die heuc ninh dorh hnaangx bun ninh gorx mbuo, ninh gorx mbuo zoux baeng oc, dorh hnaangx bun ninh gorx mbuo, haiz mv dauh domh hieh mienh ki Tin-Hungh nyei mbuox. Ninh gorngv mbuo mv deix mienh naaiv zoux baeng mienh ndongc naaiv damv faix oc, gamh nziex gorx bun mv dauh hieh mienh oc, Fi^li^si^ndie nyei mienh daaih ki mbuo nyei Tin-Hungh nyei mbuox. Ninh gorngv ninh laengz mingh mborqv, mv maaih dauh mingh mborqv nor, zorqv hungh nyei lui-houx zuqv jienv, hlo gorx zuqv mv zuqc. Liuz ninh gorngv ninh mv haih zuqv. Liuz ninh yangh jienv jauv mingh oc, nzaaux jienv deix la'bieiv mingh, dorh jienv ninh nyei yaang mingh hnangv. Liuz mingh taux oc, mv dauh domh hieh mienh ninh gorngv, Yaac meih naaic ga'sie dauh fu'jueiv naaic hnangv juv-dorn nor, daaih taux oc, da'nyeic mborqv daic meih, zorqv bun norqc nyanc meih hnangv, bun juv nyanc meih hnangv. Gorngv ki oc. Liuz Ndaawitv ninh hnangv naaiv gorngv oc, da'yietv Saa^mu^en Sou 14 zaang 45 yiemc ninh gorngv oc, Ndaawitv gorngv mbuox wuov dauh domh hieh mienh, Fi^li^si^ndie Mienh, Meih nanv jienv nzuqc ndaauv, nanv jienv cang caux biu nyei cang daaih caux yie mborqv jaax. Mv baac yie dengv Nernh Jiex nyei Ziouv nyei mbuox daaih, se I^saa^laa^en nyei jun-baeng nyei Tin-Hungh, dongh meih ndouv wuov dauh. Ninh ziangh hnoi ziangh muonz ndouv I^saa^laa^en nyei mienh, ndouv Tin-Hungh. Ndaawitv gorngv, Yie dengv Nernh Jiex nyei Ziouv nyei mbuox. Weic naaiv mbuo nyei hoc-dauh ih hnoi oc, Nernh Jiex nyei Ziouv nyei mbuox. Maaih ziex dauh weic zuqc mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei Zaangc Diex, weic zuqc mbuo mv maaih jiu tong caux mbuo nyei Zaangc Diex, mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei Zaangc Diex naaic Nernh Jiex wuov dauh Ziouv. Maaih ziex dauh mbuo nyei muoz-doic maaih deix mengh hoc nor mbuo a'hneiv gorqv, O, yie dengv nyei muoz-doic nyei mbuox. Maaih deix muoz-doic fai maaih hiuv duqv doic daaih longx deix nor mbuo gorngv naaic dauh naaic nyei muoz-doic gorngv duqv a'hneiv gorqv. Mv baac mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh naaic Nernh Jiex nyei mbuox. Ninh mbuo hiuv duqv nyei oc, hnangv haaix nor ninh nzaaux la'bieiv daaih, mv dauh domh hieh mienh caux jienv ninh daaih, ninh tiux jienv mingh lorz hieh mienh oc. Ninh fengx norm la'bieiv mingh zuqc hieh mienh nyei m'nqorngv oc, king njiec wuov mingh oc. Zorqv hieh mienh nyei nzuqc ndaauv daaih gaatv ninh jaang nanv jienv oc. Dongh hnoi oc, Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc weic zuqc ninh bangc kaux Nernh Jiex nyei Ziouv nyei mbuox. Mienh dorh nzuqc dorh cang dorh ziex nyungc ceix daaih caux ninh mborqv jaax. Ninh dorh Ziouv nyei mbuox, Nernh Jiex wuov dauh daaih dengv ninh nyei mbuox. Bun mbuo mangc taux gorngv maaih hatc maaz yiem mbuo nyei Ziouv nyei mbuox. Weic naaiv mbuo daux gaux naaic gorngv, Yie dengv Yesu nyei mbuox daux gaux naaic, mv zeiz gorngv goiv gorngv benx waac-nzamc. Naaic gorngv taux gorngv ninh Nernh Jiex nyei mbuox. Mv daaih gorngv maaih hatc maaz yiem Ziouv nyei mbuox hnangv, maaih wuonv yiem Ziouv nyei mbuox. Cong-Mengh Sou 18 zaang da'10 yiemc ninh gorngv, Ziouv nyei mbuox se wuonv haic nyei lauh. Kuv mienh tiux bieqc mingh ziouc baengh orn aqv. Mbuo nyei Tin-Hungh oc, yiem mbuo nyei Tin-Hungh naaic, Janx nyei waac gorngv maaih protection. Protection maaih goux nyei dorngx oc, wuonv nyei dorngx, maaih lauh, maaih tower. Mv nyungc naaiv oc, mbuo mienh gorngv taux lauh naaic, maaih deix nor se gorngv mbuo lunx baan mbuo zungv hiuv duqv oc. Mv baac yiem ninh mbuo fingx naaic, se gorngv ninh mbuo yietc norm laangz nor, ninh mbuo maaih domh laatc weih gormx nzengc ninh mbuo laangz, weic zuqc mv oix bun win-wangv bieqc daaih. Mv baac yiem ninh mbuo laatc naaic maaih norm domh lauh naaiv hlang jiex dorngx, ninh mbuo norm tau naaiv, mienh souv jienv naaiv nor ninh mbuo mangc go nyei, mangc duqv buatc ninh mbuo win-wangv. Liuz wuov zuqc hnoi nor ninh mbuo haaix dauh zuqc mienh ga'nyiec zunc ninh mbuo bieqc fai oc, yietv taux fatv deix nor haaix dauh maiv doic mingh fatv naaiv, weic zuqc yiem gu'nguaaic mienh ninh mbuo haih zoi ga'naaiv njiec, haih buonv cang njiec oc. Haaix dauh yietv taux norm lauh nor, norm tau duqv bingx jienv aqv, yietv bieqc taux norm laatc gu'nyuoz nor mv zuqc nzauh aqv, win-wangv haaix dauh hoic mbuo. Tin-Hungh naaic benx fangx hnangv nor. Tin-Hungh naaic benx mbuo nyei kaux wuonv nyei dorngx, benx mbuo nyei ndau kaux nyei dorngx. Tin-Hungh nyei mbuox naaic hnangv nor, bun mbuo haih wuonv nyei dorngx, haih yiem naaic hnangv nor. Ninh gorngv taux mbuox mbuo, Ziouv nyei mbuox se wuonv haic nyei lauh. Maaih ziex dauh mbuo mv hiuv duqv oc, Ziouv nyei mbuox ndau haaix jienv daaih bun taux mbuo. Maaih qaqv yiem Ziouv nyei mbuox. Mv daan gorngv maaih hatc maaz yiem Ziouv nyei mbuox, maaih wuonv yiem Ziouv nyei mbuox, mv baac maaih qaqv yiem Ziouv nyei mbuox. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zoux haaix nyungc baac mbuo zuqc dengv Yesu nyei mbuox, tov haaix nyungc baac zuqc dengv Yesu nyei mbuox. Yo^han Sou 16 zaang 23 taux 24 ninh gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, meih mbuo dengv yie nyei mbuox, tengx yie nyei Zaangc Diex tov haaix nyungc, yie ziouc bun wuov nyungc meih mbuo. Naaiv se gorngv mbuo longc haaix nyungc mbuo gorngv zuqc duqv oc, mv baac mbuo daux gaux ei jienv Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo dengv haaix nyungc oc, liuz duqv naaic mv zeiz gorngv weic zuqc mbuo zic duqv, mbuo mv puix duqv lorqc. Mv baac Zaangc Diex bun mbuo naaic weic zuqc ninh nyei Dorn, Yesu Giduc. Naaiv naaic jienv bun mbuo hnangv nor. Ninh nyei mbuox naaic gengh jaaix haic, ninh mbuox naaic gengh maaih jaax-zinh. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei mbuox. Yiem loz-ngaengc waac naaic Tin-Hungh nyei mbuox naaic bun mbuo hiuv taux haaix zanc mbuo buangh zuqc hnyouv oc, Tin-Hungh naaic benx orn hnyouv nyei Ziouv. Tin-Hungh naaic benx liuc leiz goux mbuo dauh. Tin-Hungh naaic hnangv ba'gi yungh ziouv goux ba'gi yungh mienh. Se gorngv mbuo hiuv duqv naaic, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh goux mbuo, hiuv duqv Tin-Hungh nyei mbuox, hiuv duqv mbuox, hiuv duqv ninh juoqc setv, hiuv duqv ninh fiem-fingx naaic, bun mbuo gengh maaih lamh kaux dorngx. Da'yietv oc, mbuox nyei jaax-zinh. Da'nyeic nyungc oc, hnangv haaix nor la'guaih longc Ziouv nyei mbuox. Ging-Sou ninh gorngv naaiv benx da'faam diuh lingc gorngv heuc mbuo mv dungx la'guaih longc Ziouv nyei mbuox. Hnangv nor maiv dungx la'guaih longc Ziouv nyei mbuox naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Janx nyei waac gorngv heuc vain nor oc. Vain joux waac naaiv gorn naaic yiem wuov nziaaux zunc, nziaaux jieqv nyei waac benx gorn daaih. Nzunc baav yie gorngv waac-gorn weic zuqc bun mbuo hiuv duqv taux oc, la'guaih longc naaic Janx nyei waac naaic benx nziaaux nyei gorn oc. Vain joux waac yiem nziaaux daaih. Domh nziaaux jieqv fai nziaaux zunc naaic hnangv haaix nor yiem naaic jiex gorn oc. Domh nziaaux naaic liemh liemh zeih cuotv daaih. Mingh haaix ndau baac maiv maaih haaix nyungc gunv oc, nziaaux goiv buonc jienv mingh, maiv maaih haaix nyungc gunv taux. Liuz wuov zuqc hnoi nor, buonc mingh haaix ndau duqv nyei, maiv maaih haaix nyungc gunv. La'guaih longc Ziouv nyei mbuox naaic se maaih eix leiz naaic mbuo mv hnamv longx oc. La'guaih cuotv daaih nyungc waac, Ziouv nyei mbuox naaic la'guaih cuotv daaih yiem mbuo nyei nzuih hnangv. Mbuo gorngv naaic benx oc waac-nzamc hnangv nyei eix leiz, la'guaih cuotv daaih hnangv mbuo mv hiuv duqv taux. Mbuo mangc gaax zaangc zienh nyei mienh oc, la'guaih longc ninh mbuo nyei mbuox nyei mienh oc, maaih nyungc zaangc zienh nyei janx oc, ninh mbuo buang jienv hmien nyei nyungc janx. Se gorngv meih la'guaih longc ninh mbuo nyei zienh nyei mbuox, guaih gorngv ninh mbuo zienh nyei mbuox doqc fai gorngv dorngc fai, ninh mbuo gaatv meih jaang ndutv mi'aqv. Ninh mbuo sienx dorngc, ninh mbuo zungv nzuonx naaiv taaih ninh mbuo nyei dorngc nyei jauv. Mv baac mbuo zaangc douz zien naaiv dauh Tin-Hungh oc, mbuo hnangv haaix la'guaih longc Ziouv nyei mbuox. Gorngv taux naaiv, zorqv mbuo mangc taux la'guaih longc naaic, mbuo buatc Matv^taai Sou 12 zaang 34 yiemc gorngv, hnyouv zaangh buangv haaix nyungc, nzuih ziouc gorngv cuotv wuov nyungc. Mienh la'guaih longc Ziouv nyei mbuox nyei mienh naaic weic zuqc ninh mbuo hnyouv naaic ziangh zaangh jienv orqv nyei jauv camv haic. Liuz wuov nzunc ninh mbuo nzuih la'guaih cuotv. La'guaih longc Ziouv nyei mbuox nyei mienh oc, biux mengh gorngv ninh mbuo hnyouv naaic benx orqv nyei mienh. Ninh mbuo mv hiuv duqv longc Ziouv nyei mbuox maaih hatc maaz, mv baac la'guaih longc Ziouv nyei mbuox hnangv. Naaiv nyungc oc, ninh mbuo mv maaih yietv maaih nyeic nyei gorngv taux Tin-Hungh nyei mbuox nyei. La'guaih longc fai la'guaih gorngv Ziouv nyei mbuox naaic, maaih camv nyungc nyei. Heuc mbuo mv dungx la'guaih longc Ziouv nyei mbuox, yie bun camv nyungc nyungc zeiv oc. Da'yietv nyungc oc, longc Ziouv nyei mbuox benx waac-zaanc. Gorngv waac-zaanc oc, cuotv naaic mv maaih haaix nyungc eix leiz. Mbuo mienh naaiv se mv nangc gorngv kang oc. Janx wuov fingx oc, nzengc-nzengc kungx longc Ziouv nyei mbuox benx waac-zaanc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic hnangv nor, zoux deix haaix nyungc horpc nor, ninh mbuo longc Ziouv nyei mbuox benx waac-zaanc. Weic haaix nyungc oc? Benx waac-zaanc, gorngv waac-zaanc naaic, gorngv taux waac-zaanc nyei jauv oc, hnangv mbuo mienh mbatc mbiauz nor. Se gorngv mbuo mbatc mbiauz naaic, mbuo goiv zoi diux njiec ndiev ndoqv oc, liuz mbiauz goiv nyanc kuv diux oc, mbiauz goiv nyanc zoux cuotv haaix nyungc? Naaic mv maaih gaeng goiv nyanc naaic zoux haaix nyungc? Mbiauz mv nyanc oc. Fih hnangv nyei oc, la'guaih ngaatc naaic ninh mv goiv ngaatc weic zuqc mv maaih gaeng, weic zuqc maaih ga'naaiv kuangx jienv ninh daaih ngaatc. Fih hnangv nyei, mienh longc Tin-Hungh mbuox la'guaih gorngv taux waac-zaanc jauv naaic, hnangv diux kuangx mienh nor, naaic mv maaih yietv mv maaih nyeic zoux haaix nyungc guaih longc naaic zoux haaix nyungc. Mv baac nduqc nyungc ninh mbuo longc naaic biux mengh gorngv ninh mbuo hnyouv naaic benx orqv nyei jauv. Da'yietv nyungc gorngv waac-zaanc nor, mv baac mbuo mienh nor mv ndaaih haaix gorngv naaic camv. Mbuo mienh nor gauh camv nor, la'guaih longc Ziouv nyei mbuox naaic benx waac-nzamc gauh camv. Waac-zaanc nor mbuo mienh mv longc oc, Janx nzengc longc hnangv. Mv baac mbuo mienh naaic la'guaih longc Ziouv nyei mbuox benx waac-nzamc. Nyungc zeiv hnangv nor, Tin-Hungh nyei mbuox naaic, O, laengz zingh Tin-Hungh, waac-nzamc oc. O, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, benx waac-nzamc. Se gorngv meih gorngv deix i joux waac nyei mienh oc, laengz zingh Tin-Hungh nor, meih gengh zuqc oc. Yiem maanc sic laengz zingh, se gorngv meih hnangv nor gorngv cuotv laengz zingh Tin-Hungh nor, yiem meih hnyouv meih gengh zuqc laengz zingh nor, mv benx waac-nzamc bun meih, benx zien nyei waac bun taux meih nyei maengc. Se gorngv meih gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv nor, se gorngv meih hnangv nor gorngv mbuox mienh nor, maaih eix leiz gorngv meih caux Tin-Hungh naaic maaih jiu tong nyei, meih mv maaih haaix nyungc zuiz nqaeqv jienv meih. Weic zuqc meih tengx Tin-Hungh tov nor, ninh gengh ei jienv meih tov nyei, weic zuqc meih dengv Yesu nyei mbuox tov, Tin-Hungh gengh ei jienv naaic zoux bun taux wuov dauh mienh. Meih gorngv naaic mv benx waac-nzamc mi'aqv. Mv zeiz nor mbuo gorngv benx waac-nzamc hnangv oc. Sorng meih za'gengh laengz zingh Tin-Hungh mv benx waac-nzamc. Sorng meih za'gengh caux Tin-Hungh maaih jiu tong nyei, meih tov Tin-Hungh ceix fuqv mv benx waac-nzamc. Mv baac maaih deix mienh oc, longc waac-nzamc yaac hnangv nor nzaeng jaax fai oc. Zinh ndaangc mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nor, nzaeng jaax mv hingh nor, caux ninh mbuo auv caux ninh mbuo nqox nzaeng mv hingh nor, mbuo gorngv mbuo mv zoux lorqc, meih zoux lorqc, mv zoux lorqc, meih zoux lorqc. Maaih lungh maaih ndau buatc nor, mbuo hiuv duqv nyei oc. Guai nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei, lungh naaic mv haih gorngv waac, ndau mv haih gorngv waac, mv haih buatc taux oc. Mv baac zinh ndaangc weic zuqc mbuo mv hiuv duqv mbuo gorngv naaic. Liuz ih zanc mbuo gorngv nor, sienx Tin-Hungh daaih maaih Tin-Hungh buatc nyei mv baac lorqc, benx waac-nzamc mbuo hnangv nor gorngv oc. Mbuo fai haih dorh Tin-Hungh nyei mbuox daaih gorngv taux gorngv zoux mbuo nyei zorng-zengx. Sorng mbuo dorngc, Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo dorngc, mbuo gorngv aeqv, yie dorngc mi'aqv. Sorng mbuo zuqc, mbuo gorngv zuqc, ninh gorngv bun zuqc fai gorngv zuqc, bun dorngc fai gorngv dorngc. Janx gorngv yes, gorngv yes, no, gorngv no hnangv. Mbuo mv haih gorngv, o, maaih haaix Tin-Hungh hnangv nor zoux mbuo nyei zorng-zengx. Sorng mbuo gorngv zuqc nyei mienh mv sienx oc, daaih mbuo ganh caux Tin-Hungh gorngv oc. Sorng mbuo mv zeiz hnangv nor, mbuo hnangv nor gorngv, mbuo ganh ndaam-dorng daaih mbuo gorngv nyei. Weic naaiv yiem Matv^taai Sou 5 zaang 34 taux 37 ninh gorngv, maiv dungx ziangv haaix nyungc laengz waac. Meih oix zuqc gorngv zeiz fai zeiz, mv zeiz fai mv zeiz. E^fe^so Sou 5 zaang 4 yiemc Baulo gorngv oc, meih mbuo maiv horpc zuqc longc nzuih gorngv haaix nyungc mv benx nyei waac, kuanv tien nyei waac fai waac-cou fai pa'li pa'laaix nyei waac, horpc zuqc gorngv waac laengz zingh Tin-Hungh hnangv. A'jang gorngv mbuo benx waac-nzamc hnangv nor, gorngv laengz zingh Tin-Hungh gengh zien laengz zingh fai? Mv haih gorngv yie ndau gorngv waac pa'li pa'laaix, kuanv tien, gorngv waac-cou, gorngv ziex nyungc, daaih liemh zeih yietv buatc mienh zoux hnangv jangx dang nor, yietv waan ziouc gorngv laengz zingh Tin-Hungh. Mv haih nyei. Eix leiz naaic mbuo nyei hnyouv zaangh buangv haaix nyungc mbuo gorngv cuotv wuov nyungc. Mv dungx la'guaih longc Ziouv nyei mbuox gorngv benx waac-nzamc. Mbuo mv dungx la'guaih longc Ziouv nyei mbuox gorngv benx waac-zaanc. Mbuo yaac mv dungx la'guaih longc Ziouv nyei mbuox oc. Mv dungx la'guaih beih zaqc hnyouv njuotv longc Ziouv nyei mbuox. Matv^taai Sou oc, 7 zaang 23 yiemc ninh gorngv, heuc jienv Ziouv mv baac ninh gorngv Ziouv mv laengz nyei mienh. Ninh gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah! Yesu gorngv, leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv mbuo. La'guaih beih zaqc hnyouv njuotv nyei longc Ziouv nyei mbuox gorngv sienx Tin-Hungh nyei. Mbuo baaux nzung oc, haaix jangx mbuo haiz deix baaux nzung naaiv, mv kang naaiv mouz laanh mienh zuqc taux. Waac-zaanc nor mbuo mienh mv nangc gorngv taux. Waac-nzamc nor mbuo mienh gorngv camv nyei. Mv baac la'guaih beih zaqc hnyouv njuotv longc Ziouv nyei mbuox nyei oc, mouz laanh zuqc taux. Yie ganh nyei maengc yaac hnangv nor, maaih nzutc baav yie souv jienv naaiv baaux nzung oc, gorngv, Ziouv Yesu, yie hnamv meih. Mv baac yie mv zoux ei jienv Tin-Hungh nyei waac fai? Mbuo baaux nzung mbuo gorngv, Ziouv, yie fongc horc ei Ging-Sou. Mv baac yiem hnyouv gorngv, ov, naaic mv nyei fai? Fai gorngv mbuo sienx gorngv nyungc-nyungc Tin-Hungh nyei nzengc. Mv deix naaiv la'guaih beih zaqc hnyouv njuotv nyei longc Ziouv nyei mbuox oc. Mbuo baaux nyei nzung, mbuo nyei maengc mv doix mbuo baaux nyei. Mv daan mbuo baaux nyei, mbuo zoux nyei, mbuo ziangh nyei, mv doix dongh mbuo sienx nyei. Ging-Sou ninh gorngv yiem ziex norm dorngx ninh gorngv taux gorngv, mv gunv mbuo buoqc zaangc nyei dorngx, yiem biauv, yiem gong, yiem haaix norm dorngx baac, mbuo nyei maengc oix zuqc doix-diuc. Maaih leiz gorngv mv zeiz gorngv mbuo yiem naaiv buoqc zaangc nor mbuo nyei maengc ganh nyungc, liuz mbuo nzuonx mingh zoux gong dorngx ganh nyungc, liuz mbuo yiem biauv ganh nyungc, mv zeiz. Sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo la'guaih longc Ziouv nyei mbuox oc, la'guaih beih zaqc hnyouv njuotv longc Ziouv mbuox hnangv nor, mbuo ndaam Tin-Hungh nyei mbuox. Mv baac mbuo longc dorngc, mbuo yiem norm dorngx nor hnangv Tin-Hungh nyei lorqc, mbuo gorngv nyei waac Tin-Hungh nyei waac nyei lorqc, mbuo zoux nyei qiex Tin-Hungh nyei qiex nyei lorqc. Mv baac mbuo nzuonx mingh oc, yiem biauv fai ni, yiem gong fai ni, mv zeiz. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo la'guaih longc Ziouv nyei mbuox oc, mv gunv longc Ziouv mbuox zoux waac-zaanc, longc Ziouv mbuox zoux waac-nzamc, longc Ziouv nyei beih zaqc hnyouv njuotv longc Ziouv nyei mbuox oc, ninh oix dingc wuov dauh mienh nyei zuiz. Yie mv oix gorngv camv taux longc dorngc Ziouv nyei mbuox oc. Yie oix gauh njaaux camv deix hnangv nor longc duqv horpc Ziouv nyei mbuox. Wuov zuqc hnoi zorqv meih njaaux taux longc dorngc nor, mienh kungx hnamv taux dorngc nyei jauv. Yie oix njaaux taux gorngv hnangv nor longc duqv horpc, hnangv nor longc Ziouv nyei mbuox yiem mbuo nyei maengc. Da'yietv nyungc mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo longc duqv horpc Ziouv nyei mbuox. Da'yietv oc, mbuo zuqc dengv Ziouv nyei mbuox. Ko^lo^si Sou 3 zaang 17 yiemc ninh gorngv, hnangv naaiv maiv gunv meih mbuo zoux haaix nyungc fai gorngv haaix nyungc, oix zuqc dengv Yesu nyei mbuox zoux, yaac oix zuqc dengv ninh nyei mbuox laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh. Ninh gorngv mv gunv mbuo zoux haaix nyungc baac mbuo dengv Tin-Hungh nyei mbuox. Dengv Tin-Hungh mbuox, weic zuqc Yesu nyei mbuox hnangv jiex maanc mbuox, weic zuqc Yesu nyei mbuox benx nernh jiex nyei mbuox, dengv ninh nyei mbuox. Maaih eix leiz gorngv oc, hnangv nor dengv Tin-Hungh nyei mbuox. Mbuo daux gaux mbuo dengv Tin-Hungh nyei mbuox. Mbuo tov Tin-Hungh goux mbuo, mbuo dengv ninh mbuox. Mbuo mingh haaix ndau mbuo dengv ninh mbuox goux mbuo. Hatc maaz se yiem ninh nyei mbuox. Qaqv se yiem ninh nyei mbuox. Tin-Hungh nyei mbuox ninh gorngv heuc mbuo zuqc dengv ninh mbuox zoux. Maaih eix leiz gorngv hnangv nor dengv Yesu nyei mbuox zoux aqv. Mv gunv mbuo zoux haaix nyungc baac mbuo dengv ninh mbuox. Maaih eix leiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic, da'nyeic nyungc mbuo ndaam ninh nyei mbuox nyei mienh. Da'yietv mbuo zuqc dengv ninh mbuox, da'nyeic mbuo zuqc ndaam ninh nyei mbuox. Mbuo benx Yesu nyei mienh. Gong-Zoh Sou 11 zaang 26 yiemc ninh gorngv mienh heuc sai-gorx mbuo zoux Yesu nyei mienh. 2 Ti^mo^tai Sou 2 zaang 19 yiemc ninh gorngv, Ziouv hiuv duqv haaix dauh zoux ninh nyei ganh nyei mienh, yaac gorngv haaix dauh nyiemc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh oix zuqc guangc nzengc yietc zungv waaic sic. Mbuo mv daux gaux zuqc dengv Yesu nyei mbuox zoux nyungc-nyungc hnangv, hatc maaz yiem ninh mbuox. Mbuo zuqc ndaam ninh nyei mbuox hnangv nor ndaam oc. Mbuo zuqc zoux sic puix sienx Yesu mienh nyei mbuox. Mv gunv mbuo oix gorngv fai mv gorngv, maaih ziex dauh mienh mv zeiz gorngv maaih norm ziepc nzaangc jaax naetv jienv ninh mbuo biorngh. Mv zeiz gorngv maaih norm ziepc nzaangc jaax naetv jienv ninh mbuo cie. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mv gunv mbuo niouv cie mbuo jangx jienv oc, mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc niouv duqv horpc. Mbuo buatc oc, maaih deix mienh oc, ninh mbuo an jienv ziepc nzaangc jaax ninh mbuo cie fai oc, niouv cie siepv gorx jiex ndau fai zoux mv yaauc jauv, jiex meih nyei mv ndaangc fai hnangv nor. Mbuo dengv Tin-Hungh nyei mbuox mienh, nyungc-nyungc mbuo zoux naaic ninh gorngv oc, nyungc-nyungc mbuo zoux naaic mbuo zuqc dengv Tin-Hungh mbuox. Maaih leiz gorngv mbuo zuqc jangx jienv mv daan mbuo dengv Tin-Hungh mbuox, mbuo ndaam Tin-Hungh nyei mbuox. Maaih leiz gorngv mbuo yiem naaiv, mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo yiem biauv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo yiem huox mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Norm-norm ziangh hoc naaic mbuo ndaam jienv Tin-Hungh nyei mengh. Naaic zien-zien sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Zien-zien sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, mv gunv ninh mbuo mingh haaix ndau baac ninh mbuo ndaam jienv Tin-Hungh nyei mengh, ndaam jienv Tin-Hungh nyei mbuox nyei mienh. Longc duqv horpc Tin-Hungh nyei mbuox hnangv nor, yie zoux nyei naaic Tin-Hungh duqv njang-laangc nyei fai? Yie nyanc, yie hopv, yie zoux nyei nyungc-nyungc yiem nyei maengc naaic, Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc nyei fai? Yie mangc nyei, yie muangx nyei, yie mingh nyei, yie zoux nyei naaic, Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc nyei fai? Ndaam Tin-Hungh nyei mbuox nyei mienh hnangv nor, mbuo zuqc ndaam jienv ninh nyei mbuox weic zuqc haaix nyungc oc? Mbuo zuqc ziangh puix Tin-Hungh. Maaih leiz hnangv nor, yie Yauh Sing, nyei dorn heuc Jiem En Sing oc. Nzunc baav yie oix fai ninh zoux nyei sic naaic, yie mv oix oc. Mv gunv gorngv yie oix mv oix fai oc, corc ninh zoux mv benx nyei sic oc. Mienh hnangv nor gorngv, ninh gorngv dauh lov naaic mv benx oc. Mv gunv gorngv mv zeiz yie zoux mv baac ninh gorngv naaic dauh lov nyei dorn. Zeiz nyei hnangv. Mv gunv yie oix fai mv oix mv baac ninh zoux nyei sic naaic aengx taux yie nyei maengc. Liuz ninh gorngv naaic dongh dauh mienh nyei dorn. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo hnamv taux naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc. Mv gunv hnangv nor baac mbuo zoux nyei sic naaic aengx taux Tin-Hungh. Gorngv naaic sienx Tin-Hungh mienh, mv daan gorngv meih ganh hnangv, haih mangc duqv tong nyei mienh gorngv naaic dongh dauh mienh, haih mangc mv tong gorngv yietc zungv nzengc. Maiv gunv mbuo oix fai mv oix oc, mbuo nyei fu'jueiv naaic aengx taux mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo aengx Tin-Hungh. Mbuo ndaam ninh nyei mbuox, ndaam ninh nyei mengh. Mv daan gorngv fu'jueiv aengx hnangv, domh mienh mv baac aengx taux fu'jueiv nyei oc. Mv gunv fu'jueiv oix mv oix mv baac domh mienh zoux mv benx nor, ninh gorngv naaic dongh dauh mienh nyei die. Zoux wuov zanc mbuo zoux die nyei mienh mbuo yaac zuqc zoux. Dieh hnoi njaaux taux oc, taux zoux diex maac nyei mienh, mbuo mangc taux mbuo zoux nyei sic yaac aengx taux mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei zoux nyei fu'jueiv sic yaac aengx taux mbuo domh mienh. Zoux maaih i bung hnangv nor mingh duqv tong. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux hnangv haaix nor longc Ziouv nyei mbuox, oix zuqc dengv Ziouv nyei mbuox, oix zuqc ndaam Ziouv nyei mbuox oc. Da'faam nyungc oc, mbuo zuqc dorh ninh nyei mbuox mingh mbuox mienh. Mbuox mienh taux Yesu se benx mouz laanh mienh nyei gong. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic, naaic mv zeiz gorngv zunh doz mienh nyei gong. Mouz laanh mienh oc, Tin-Hungh paaiv bun mbuo, Yesu paaiv bun mbuo gorngv mbuo zuqc mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx. Naaic bun taux mbuo mouz laanh mienh, Janx nyei waac heuc the Great Commission, fai domh paaiv nyei gong mbuox mbuo gorngv mbuo zuqc mingh mbuox mienh taux Yesu nyei jauv. Meih mbuo maaih ziex norm dorngx mbuo mingh dongh yie mv haih duqv mingh taux. Da'yietv oc, zoux mbuox taux Tin-Hungh nyei mbuox oc, mingh taux ndaam jienv Tin-Hungh nyei mbuox, dorh jienv Tin-Hungh mbuox mingh mbuox mienh. Da'yietv yiem mbuo ganh nyei hmuangv doic. Mbuo maaih deix muoz-doic hmuangv doic dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix oc, haaix dauh gauh haih mbuox jiex ninh mbuo? Se gorngv mbuo nyei maengc mv ei Tin-Hungh oc, ga'hlen mienh mingh gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, nyei muoz-doic sienx daaih zungv ei naaic, ninh mbuo mv oix sienx. So da'yietv mbuo zorc mbuo maengc daaih ei jienv Tin-Hungh liuz, zuqc hnoi mbuo gorngv mbuox mbuo muoz-doic liuz, mbuo muoz-doic dongh hiuv duqv mbuo wuov deix gauh oix sienx. Mbuo mouz laanh mienh oc, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh waac mbuox mienh. Mbuo mv haih sienx daaih liuz sienx liuz baac mienh nyei. Mv nyungc kuv fienx naaiv sienx liuz oix zuqc bun taux ganh dauh mienh. Weic naaiv oc, jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yiem mbuo nyei jiu-baang nor, mv daan gorngv jiu-baang juangc jienv mingh mbuox mienh taux kuv fienx, mouz laanh mienh zuqc mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Weic zuqc Cong-Mengh Sou da'9 zaang da'10 yiemc gorngv, weic zuqc hnangv nor mienh duqv zieqv duqv ninh mbuo nyei cing-nzengc nyei maengc oc. Liuz mienh cingx daaih buatc taux gorngv, o, mv dauh Tin-Hungh naaic hnangv nor. Naaic hnangv nor nyei, mbuo ndaam jienv ninh mbuox, mbuo dengv ninh mbuox, mbuo ndaam jienv ninh mbuox, mbuo dorh ninh mbuox mingh mbuox mienh. Dorh mingh mbuox haaix dauh? Da'yietv jiez gorn yiem mbuo nyei hmuangv doic. Jiez gorn yiem dongh mbuo mingh nyei dorngx oc, mbuo zoux gong nyei dorngx. Mbuo yiem nyei dorngx deix baav nzengc yietc zungv sienx Tin-Hungh mienh nyei dorngx mi'aqv oc. Mv baac cuotv liuz mbuo zoux gong benx zunh doz mienh oc, yiem dongh sienx Tin-Hungh nyei dorngx. Mbuo zoux gong nyei dorngx naaic ndongc haaix maaih mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Liuz mbuo maaih qangx haih mbuox taux ninh mbuo, nzunc baav mbuo mv haih longc nzuih gorngv taux mbuox oc. Mv baac mbuo haih longc mbuo nyei maengc. Norm baav dorngx naaic ninh mbuo dangv jienv mv bun mbuo gorngv kuv fienx, mv baac maaih haaix dauh haih dangv mbuo nyei maengc? Maaih haaix dauh dangv jienv heuc mbuo doqc Ging-Sou mv bun mbuo doqc? Maaih haaix dauh dangv jienv heuc mbuo mv duqv daux gaux? Maaih deix oc, weic zuqc ninh mbuo ganh mv oix daux gaux, weic zuqc ninh mbuo mv oix doqc Tin-Hungh waac, weic zuqc ninh mbuo nyei maengc benx nyaiv bun taux Tin-Hungh. M'daaih hnangv Tin-Hungh gorngv nor, m'daaih hnangv mbuo nyei fu'jueiv nor. Yie mv hiuv duqv mbuo, mv baac se gorngv mbuo nyei fu'jueiv zoux nyaiv nor, mingh taux ndau mbuo mv oix. Yie mv baac fih hnangv nyei oc, maaih deix muoz-doic naaic mingh taux ndau yie mv gorngv taux jiex taux ninh mbuo maengc. Maaih deix mienh zungv hiuv duqv naaic cien taux yie mbuo, weic zuqc gorngv taux ninh mbuo benx nyaiv nyei sic yiem nyei maengc. Naaic maaih nziaamv-fei hnangv nor. Naaic mv zeiz juangc dauh domh mienh daaih. Zungv oix gorngv taux fih hnangv nyei oc, naaiv hnangv nor nyei. Maaih mienh weic zuqc ninh mbuo zoux nyaiv mv puix Tin-Hungh, nyaiv mv oix gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo fungc haih hnangv nor? Maaih dauh mienh siev ninh nyei maengc weic mbuo. Mbuo mingh taux ndau mbuo fungc mv oix dengv ninh mbuox, oix ndaam jienv ninh mbuox, oix dorh ninh mbuox mingh mbuox mienh. Baulo ninh gorngv, nyei maengc yie oix hiuv duqv Tin-Hungh caux ninh daic nyei qaqv. Mbuo nyei maengc mbuo hiuv duqv nyungc. Mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic mbuo gorngv weic hiuv duqv Tin-Hungh, weic hnamv Tin-Hungh, weic ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo nyei mouz deic hnangv nor. Weic naaiv oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc dorh ninh nyei mbuox mingh taux mbuo mienh. Haih longc duqv horpc ninh nyei mbuox naaic hnangv nor. Da'feix nyungc, mbuo zuqc diev kouv weic ninh nyei mbuox. Yiem mbuo deic-bung ih zanc mv gaengh zuqc lorqc. Mv baac yiem Gong-Zoh Sou ziangh hoc, Gong-Zoh Sou 5 zaang 40 taux 42 oc, ninh mbuo zuqc mborqv zuqc diev weic zuqc ninh mbuo zunh kuv fienx, ninh mbuo zuqc wuonx loh. Ih zanc mbuo hnamv taux maah oc, yiem haaix norm deic-bung baac ih zanc ninh mbuo zuqc hoic. Ih hnoi oc, se gorngv mbuo haaix dauh oix mangc taux nor, Janx nyei waac heuc The Morning News. Okay, The Morning News yiem mbuo nyei website wuov, naaic benx taux sienx Tin-Hungh mienh nyei kuv fienx nyei dorngx. Mbuo bieqc mingh an jienv mbuo nyei iPhone fai an jienv mbuo nyei haaix nyungc internet fai oc, mbuo haaix zanc koi mangc. Hnoi-hnoi naaic yiem haaix norm lungh ndiev, yiem haaix norm dorngx naaic maaih sienx Tin-Hungh mienh mingh taux zaah taux gorngv haaix norm dorngx hoic taux sienx Tin-Hungh mienh. Yiem Zong-Guoqv haaix nor hoic taux sienx Tin-Hungh mienh. Ih zanc oc, yiem biauv nyei mienh, ninh mbuo buoqc zaangc mienh, hungh jaa haaix nor hoic taux. Yiem Janx-Zei oc, ih zanc ninh mbuo haaix nor cuotv siang-lingc daaih hoic taux ninh mbuo jiu-baang nyei mienh. Yiem Janx-Lauv ninh mbuo haaix nor hoic taux. Yiem Janx-Kaeqv deic-bung, yiem Janx dieh norm deic-bung, Janx-Nqorngv-Beu deic-bung, ziex norm deic-bung ninh mbuo hoic taux. Yie mbuo duqv fienx daaih yiem gu'nguaaic jiu-baang oc, zunh doz mienh yiem Janx-India deic-bung, longc nie zoux daaih, longc hlauv zoux daaih oc, mienh mingh taux buov ninh mbuo biauv, zorqv ninh ndoh jienv mborqv liuz, ziangh laangz mienh cuotv nzengc sienx Tin-Hungh mienh, zengc ninh caux ninh auv hnangv. Maaih mienh camv nyei oc, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mbuox ndongc haaix jaaix. Weic naaiv ninh mbuo mv oix diev kouv weic Tin-Hungh nyei mbuox. Ninh mbuo weic haaix nyungc oc? Ninh mbuo oix ganh duqv longx gauh yaauc deix, diev kouv weic Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo ih zanc diev kouv weic Tin-Hungh, mbuo mv ndortv. Haaix dauh siev ninh nyei maengc weic Tin-Hungh, mbuo duqv ziangh maengc. Mv baac haaix dauh mv oix siev ninh mbuo nyei maengc weic Tin-Hungh oc, mbuo ndortv mbuo nyei maengc. Baulo ninh gorngv, yie caux Giduc juangc ding ziepc nzaangc jaax daic, cingx daaih ih zanc yie ziangh jienv wuov dauh se maiv zeiz yie, se Giduc yiem yie nyei hnyouv ziangh. Yiem yie gu'nyuoz ziangh jienv. Yie ih zanc ziangh nyei maengc se duqv ziangh weic yie sienx Tin-Hungh nyei Dorn, dongh hnamv yie weic yie siev ninh nyei maengc wuov dauh. Gaa^laa^tie Sou 2 zaang 20 yiemc. Yo^han dauh nor, ninh tengx mienh jiex wuom nyei leiz. Mienh camv gorngv daaih lorz ninh. Mv dauh Yo^han naaiv ninh hnangv nor, mienh camv gorngv daaih lorz ninh. Liuz Yesu jiez gorn zoux gong oc. Yesu jiez gorn zoux gong liuz, mienh camv jienv jiez gorn mingh muangx Yesu gorngv waac. Maaih deix ninh nyei sai-gorx gorngv, mienh camv gorngv gan jienv Yesu mingh loh, meih cingx mv dangv jienv ninh mbuo. Yo^han gorngv mbuox ninh oc, ninh oix zuqc hlo jienv faaux, yie zuqc faix jienv njiec. Yie naaic liemh ninh nyei heh hlaang yie zungv puix duqv jaiv. Naaiv jeiv nyei bun mbuo mangc taux, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv zeiz gorngv mbuo hlo jienv faaux. Mbuo zuqc faix jienv njiec, Tin-Hungh hlo jienv faaux yiem mbuo nyei maengc. Liemh Yesu nyei heh hlaang mbuo zungv puix duqv jaiv oc. Mbuo maaih nyungc hnyouv hnamv taux nyei fai oc? Fai gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih mengh dauh jienv jiex bun mbuo oc. Yiem naaiv seix zaangc naaiv gorngv nor, yie buangh zuqc ziex dauh mienh oc. Maaih mengh hoc nyei mienh mv baac weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh oc, ninh mbuo daic liuz nzuonx seix wuov zanc liuz, jiex hnyangx liuz maiv mienh jangx taux. M'daaih hnangv mbuo longc jienv ga'naaiv nor, ih zanc naaic mbuo longc jienv ga'naaiv ziex nyungc mbienc gormx fungc aqv. Ih zanc yie longc jienv norm ga'naaiv nor, dongh zoux wuov dauh mienh nyei ga'naaiv naaic ninh nzuonx seix mi'aqv. Nzuonx seix mingh yietc hnyangx ninh jiex daaih hnangv oc, mbuo maiv dauh jangx taux ninh mi'aqv. Mv haiz taux lungh ndiev mienh gorngv taux ninh nyei maengc mi'aqv. Mv gunv gorngv mbuo longc ninh ga'naaiv mv baac oc, maaih ziex dauh mienh zinh ndaangc zorqv mbiauz mienh, mv maaih dauh hiuv taux ninh mbuo. Mv gunv heuc Bide fai heuc Yo^han fai zoux mbiauz mienh, mv maaih nyungc mengh hoc, mv maaih nyungc. Mv baac ninh mbuo ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Ih zanc oc, 2000 hnyangx jiex daaih ziangh hoc mbuo corc hoqc taux ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo nyei maengc corc njaaux taux mbuo, heuc mbuo siev jienv weic Tin-Hungh. Mbuo zuqc bouh Tin-Hungh faaux oc. Bouh Tin-Hungh nyei mbuox faaux, zatv mbuo nyei mbuox njiec. Mbuo maaih mbuox nyei lorqc, mv baac mbuo nyei mbuox naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo dongh haaix dauh hnangv. Mbuo nyei maengc oix zuqc bouh Tin-Hungh nyei mbuox faaux. Naaic jienv nyei bun mbuo oc, mv dungx la'guaih longc Ziouv nyei mbuox. Longc Ziouv nyei mbuox mienh naaic mv taaih Tin-Hungh oc. Mv gunv mbuo gorngv benx waac-zaanc fai waac-nzamc fai, fai mbuo ganh gorngv beih zaqc hnyouv njuotv longc Ziouv nyei mbuox fai, mv nyungc mienh oc, Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo zuiz. Da'faam diuh lingc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, maiv dungx la'guaih longc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh nyei mbuox. Haaix dauh la'guaih longc Ziouv nyei mbuox, Ziouv oix dingc wuov dauh mienh nyei zuiz. Mbuo hoqc liuz hnoi yie sienx gorngv yiem mbuo jiu-baang nyei mienh, mbuo haih hiuv duqv gorngv heuc mbuo mv dungx la'guaih longc Ziouv nyei mbuox. Mbuo zuqc mv daan gorngv oix zuqc dengv Ziouv nyei mbuox. Mbuo zuqc ndaam Ziouv nyei mbuox. Mbuo zuqc dorh jienv Ziouv nyei mbuox mingh zunh mbuox mienh oc. Mv baac mbuo mv dungx la'guaih longc Ziouv nyei mbuox. Mbuo hoqc liuz, mv diuh da'faam leiz-latc naaiv njaaux taux mbuo mv dungx la'guaih longc. Longc Ziouv nyei mbuox hnangv haaix nor? Weic zuqc Ziouv nyei mbuox naaic benx nernh jiex nyei mbuox. Ziouv nyei mbuox naaic benx hlang jiex nyei mbuox, maanc mbuox nyei mbuox. Yiem Fi^lipv^poi Sou yie doqc ndaauv deix bun mbuo mangc taux Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 6 yiemc taux 11 yiemc. Weic zuqc gorngv taux gorngv Tin-Hungh nyei mbuox naaic benx nernh jiex nyei mbuox, maanc mbuox, hlang jiex nyei nyungc-nyungc mbuox. Giduc m'daaih maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx, gorngv taux Yesu Giduc oc. Ninh caux Tin-Hungh fih hnangv nyei, mv baac ninh maiv nzaeng zoux fih hnangv. Daaux nzuonx ninh maaih nyei nyungc-nyungc siev jienv, guangc nzengc zipv nouh nyei fiem-fingx, cuotv seix benx dauh baamh mienh. Naaiv gorngv Yesu doz benx dauh baamh mienh, ninh guangc jienv ninh nyei njang-laangc njiec daaih benx dauh baamh mienh weic daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Za'gengh maaih, ninh gorngv maaih mienh nyei fangx zeiv. Ninh ganh yaac laengz zoux faix muangx Tin-Hungh nyei waac taux daic, taux zuqc yiem ziepc nzaangc jaax daic. Yesu nyiemc ganh zoux faix ding yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo nyei zuiz. Weic Yesu zuqc daic bun mbuo haih duqv ziangh jienv. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor. Weic naaiv Tin-Hungh taaih ninh zoux hlo jiex, yaac bun ninh maaih mbuox gauh hlang jiex maanc mbuox nyei mbuox. Tin-Hungh nyei mbuox, Yesu Giduc nyei mbuox naaic hlo jiex nyei, gauh hlang jiex maanc mbuox nyei mbuox, nernh jiex nyei mbuox. Hnangv naaic weic taaih Yesu nyei mbuox yiem tin-dorngh, yiem yiemh gen caux yiem yiemh gen nyei yietc zungv oix zuqc gueic njiec baaix. Dauh dauh oix zuqc nyiemc Yesu zoux Ziouv, ziouc taaih Zaangc Diex Tin-Hungh. Mouz norm cing-mborqc, mouz nyungc, mv gunv gorngv mienh mv sienx Tin-Hungh oc, maaih norm ziangh hoc ninh mbuo zieqv duqv gorngv maaih Tin-Hungh nyei, dongh zeix ninh mbuo daaih dauh. Mv gunv gorngv weic zuqc ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo ndortv deic nyuoqc oc, ninh mbuo zieqv duqv gorngv gengh maaih Tin-Hungh dongh zeix ninh mbuo daaih dauh. Maaih Tin-Hungh hnamv haic ninh mbuo, dongh zuoqc ninh mbuo nzuonx daaih dauh. Maaih Tin-Hungh nyei mbuox dongh nernh jiex wuov dauh Tin-Hungh nyei mbuox. Mv gunv ih zanc maaih deix mv hiuv duqv oc, longc Yesu Giduc nyei mbuox zoux waac-zaanc, maaih deix benx waac-nzamc, maaih deix beih zaqc hnyouv njuotv nyei longc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo hiuv duqv ninh nyei mbuox gengh maanc mbuox nyei mbuox, hlang jiex nyei maanc mbuox nyei mbuox, nernh jiex nyei mbuox. Yiem ninh mbuox mbuo haih dengv ninh mbuox, weic ninh mbuox mbuo haih zoux nyungc-nyungc. Naaiv jienv nyei oc. Mv daan gorngv mbuo zuqc dengv ninh mbuox. Ging-Sou ninh gorngv mbuo tov haaix nyungc mbuo zuqc dengv ninh mbuox oc. Mv baac weic ninh mbuox mbuo haih jiu tong. Naaiv jienv nyei oc, mbuo zuqc mbuoqc ninh nyei mbuox. Oix zuqc mbuoqc Yesu nyei mbuox oc. Yiem mbuo nyei jiu-baang nor, sorng Ging-Sou mv maaih gorngv taux naaic, mv maaih nyungc nyauv taux mbuo. Sorng mbuo hiuv duqv mbuo zuqc zoux haaix nyungc naaic, Ging-Sou gorngv taux mbuox mbuo mi'aqv. Yiem mbuo jiu-baang naaic mbuo zuqc hiuv duqv naaic. Sorng Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv oc, mbuo hnangv wuov nor haiz taux. Mv maaih Ging-Sou naaic, mv maaih jiu-baang nyei guaih nyei lingc daaih hoic taux mbuo. Mv baac se gorngv maaih Ging-Sou nyei waac oc, ninh nyei waac, ninh nyei lingc hnangv nor naaic, hatc maaz se yiem Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo haiz taux jiu-baang horpc zuqc hnangv nor zoux oc, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac heuc mbuo hnangv nor zoux. Naaiv jienv nyei oc, mv daan gorngv mbuo zuqc mbuoqc ninh nyei mbuox, mbuo zuqc ceng ninh mbuox, mbuo zuqc taaih ninh mbuox oc. Mbuo zuqc hiuv duqv ninh mbuox naaic gengh benx jaaix nyei mbuox. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc ndaam jienv ninh mbuox weic zuqc mbuo heuc Yesu nyei mienh. Yie naaic gaax mbuo oc, maaih haaix dauh nyei, yie hoqc taux naaiv yie hnamv taux oc, yie mingh haaix dauh baac yie mbuo heuc Dorn Cing oc, fu'jueiv mbuo Dorn Cing, mienh nzengc hiuv duqv naaic. Hnangv nor ninh mbuo ndongc haaix hiuv duqv nyei die nyei mbuox ndongc haaix maaih nyungc heuc Cing oc. Ninh mbuo hiuv duqv naaic nyei, weic zuqc mbuo mienh fingx naaic hnangv nor. Mbuo zuqc hnoi mv daan gorngv, ninh mbuo mv daan gorngv hiuv duqv naaic hnangv, maaih dauh mienh nyei cing nyei dorn. Zoux yie mingh taux ndaauv baac yie ndaam jienv ninh nyei mbuox. Weic zuqc yie mbuo heuc Dorn Cing, ninh mbuox nor ndongc haaix heuc Saeng-Cing oc. Wuov zuqc hnoi ndongc haaix ndaam jienv ninh mbuox nyei, yie zoux nyei sic naaic aengv taux ninh. Wuov zuqc hnoi se gorngv yie sienx Tin-Hungh mienh, yie oix zuqc zoux sic daaih puix sienx Yesu nyei mienh, weic zuqc yie zoux nyei sic aengv taux nyei die, nyei tin-dorngh Diex. Yiem naaiv baamh gen yie zoux nyei sic oc, fih hnangv nyei baamh mienh mangc taux yie aengv taux nyei die nyei. Mienh gorngv taux nyei, longx nyei sic ninh mbuo gorngv naaic ninh dorn zoux, mv benx sic hnangv nor naaic hnangv nor ninh mbuo gorngv taux ninh dorn nyei. Mbuo zoux die mienh mbuo fungc hnangv nor, yie ganh zoux die yie hiuv nyei lorqc. Nyei dorn zoux nyei nyungc-nyungc aengv taux. Se gorngv yie buangh dauh mienh gorngv, Meih dorn ih hnoi ninh doqc sou longx haic, yie haiz a'hneiv. Se gorngv ninh mbuo gorngv, Meih dorn ih hnoi zoux nyungc mv horpc, yie haiz hnyouv mun taux, weic zuqc ninh aengv taux yie. Zeiz nyei oc, nzunc baav maaih mienh gorngv, Weic zuqc meih dorn zoux mv benx nyaiv bun meih nyaiv. Zeiz nyei oc, yie mv daan gorngv zuqc nyaiv hnangv, mv baac yie cau fiem taux ninh zoux nyei eix leiz, yie cau fiem taux ninh juoqc setv, taux ninh nyei maengc, ninh nyei fiem-fingx. Zuqc nyaiv naaic nyaiv dangh hnangv, mv baac se gorngv yie mv mbuox taux ninh yienc oc, nor wuov nzunc hoic ninh nyei maengc yietc liuz yietc seix aqv. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo, Tin-Hungh ninh hnamv haic mbuo, bun ninh Dorn Yesu daaih zuqc nyaiv zuqc diev kouv weic mbuo nyei zuiz. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo ndaam jienv ninh nyei mbuox, mbuo dengv ninh nyei mbuox, mbuo dorh ninh nyei mbuox mingh mbuox mienh, mbuo hnangv naaiv zoux. Maaih ziex dauh mienh mbuo hnamv taux mbuo ganh oc, yie naaic daaih mbuo ganh nyei maengc, yie naaic dorh ndaam jienv Yesu nyei mbuox oc. Yie ndaam jienv Yesu nyei mbuox naaic bun Yesu a'hneiv nyei fai? Mbuo naaic taux mbuo ganh oc. Fai yie naaic zoux nyaiv nyei die, tin-dorngh Die? Yie mv hiuv duqv mbuo oc, maaih fu'jueiv zoux bun mbuo a'hneiv nyei fai? Yie jangx zuqc oc, nyei dorn oc, jiex daaih ninh fiev zeiv fienx bun yie mbuo. Ninh mbuo fiev camv nyei lorqc, mv baac yie mv nangc nzamc taux, mv baac yie jangx taux naaiv yie hnangv nor. Ninh fiev taux, ninh gorngv taux fiev daaih liuz ninh fiev taux bun yie caux ninh nyei maa oc. Gorngv taux gorngv ninh hnangv nor hnamv yie mbuo, ninh a'hneiv yie mbuo hnangv nor liuc leiz ninh goux ninh. Liuz mv daan hnangv, ninh hiuv duqv ninh faix ziangh hoc, nyei fu'jueiv naaic ninh mbuo faix mv gaengh cuotv seix hnangv, yie jiez gorn fiev fienx bun ninh mbuo. Liuz maaih ziex ziangh hoc yie fiev zeiv fienx gorngv, yie mv hiuv duqv meih benx dorn fai benx sieqv, mv baac yie a'hneiv gorngv mangc mv duqv buatc meih. Liuz zuqc hnoi yietc hlaax nyeic jiex hlaax nyeic yie fiev jienv fienx bun ninh mbuo lauh lauh nyei. Yietv yungz daaih yie fiev jienv gorngv, yie a'hneiv gorx yie duqv horpc meih nyei ziangh hoc da'yietv jiex nzunc yie ndongc haaix a'hneiv. Weic zuqc yie mv fiev naaiv lauh deix yie la'kuqv mi'aqv. Yie fiev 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 jienv mingh, liuz nyei dorn duqv 10 hnyangx oc. 10 hnyangx yie bun zeiv fienx ninh yietc daapc nor bun ninh. Liuz ninh doqc liuz, doqc liuz hiuv duqv hnangv nor, buatc ninh an jienv yie gorngv, naaic mv jienv bun meih. Liuz yie gorngv, naaic jienv daaih bun yie maah, mangc gaax meih duqv mbu'ziex hnyangx dongh meih faix nyei ziangh hoc yie hnangv nor hnamv taux meih. Meih zungv gaengh hiuv duqv yie hnamv meih, corc yie zungv jiez gorn hnamv meih. Meih maaih jienv ziangh hoc yie zungv hnangv nor hnamv meih, taux gaux weic meih. Yie hnangv nor gorngv mbuox ninh oc. Liuz ninh doqc liuz zeiv fienx ninh liouh jienv oc, jienv bun ninh, jaaix bun ninh, ninh liouh jienv ninh nyei. Liuz lauh buatc ninh fiev fienx daaih dau taux gorngv ninh hnangv nor a'hneiv, ninh hnangv nor laengz zingh, dongh yie hnangv nor cau fiem taux ninh. Yie gorngv nyei eix leiz naaic oc, die caux dorn naaic, mv gunv nyei die yiem gauh kang fai yiem mbu'ndongx fai nyei fu'jueiv gu'ndiev fai, yie mbuo naaic aengx doic nyei. Hnangv mbuo aengx taux Tin-Hungh nor, mbuo zoux nyei sic naaic aengx taux Tin-Hungh nyei. Mbuo zoux Tin-Hungh ginv wuov fingx, Ging-Sou ninh gorngv oc. Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang da'juov yiemc nor, mbuo zoux Tin-Hungh ginv wuov fingx, zoux sai mienh fu-sux Tin-Hungh, zoux cing-nzengc nyei fingx, benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, zunh ninh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic. Ninh heuc mbuo yiem hmuangx cuotv daaih bieqc njang nyei njang. Mbuo aengx taux naaic. Yie fiev taux leiz ninh, ninh gorngv ninh fiev taux oc. Mbuo mv hiuv duqv hnangv nor, mv baac nyungc-nyungc ninh zoux yiem naaiv mingh wuov hingv mbuo mv hiuv duqv ninh hnangv nor. Mv baac yietc nyungc hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc ninh zoux naaic aengx taux ninh nyei maengc. Yie zoux nyei aengx taux ninh nyei maengc. Yiem mbuo sienx Tin-Hungh longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx daaih, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc aengx taux Tin-Hungh, aengx taux sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo hnamv gaax maah oc. Se gorngv yie zunh dorngc Tin-Hungh nyei waac, mbuo zueiz jienv muangx, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mbuo mv nyaiv fai oc? Mienh camv zueiz jienv haiz nor, mbuo haiz mbuo zunh doz mienh zunh dorngc Tin-Hungh waac, mbuo mv nyaiv fai? Da'hnangv mbuo die nor, mbuo nyei fu'jueiv zueiz jienv ga'ndiev oc, mbuo nyei die yiem naaiv zoux dorngc oc, mbuo mv nyaiv? Nyaiv nyei lorqc. Fih hnangv nyei oc, mbuo die yiem jienv naaiv, mbuo nyei fu'jueiv zueiz jienv ndiev zoux dorngc, mbuo yaac nyaiv fih hnangv. Fih hnangv nyei, yie zoux zunh doz mienh, jiu-baang mienh zoux daaih mv muangx Tin-Hungh waac. Mingh taux ndau mienh gorngv taux jiu-baang mienh oc, gorngv taux mbuo jiu-baang, yie fungc mv nyaiv, weic zuqc yie benx die, mienh gorngv taux nyei naamh nyouz. Tin-Hungh naaic fih hnangv nyei oc. Mbuo ndaam mengh benx ninh nyei mbuox, ndaam ninh nyei mbuox nyei mienh. Mbuo mingh zoux mv benx nyei sic naaic, mienh gorngv taux Tin-Hungh mv zuqc nyaiv. Tin-Hungh ninh gorngv weic zuqc mienh zoux orqv gorx ninh zungv feix duqv. Liuz ninh longc wuom yiemx nzengc baeqc fingx mienh oc, dingc ninh mbuo zuiz. Liuz hnamv jienv gorngv bun ninh mbuo aengx cuotv yietc guanh mienh daaih zoux longx nyei. Yietc guanh mienh aengx zoux waaic, Tin-Hungh aengx ginv yietc fingx mienh daaih heuc I^saa^laa^en Mienh, ginv Apc^laa^ham daaih yietc bun fingx mienh haih mbuox kuv fienx taux mbuo. Mbuo naaic gaax mbuo ganh, Tin-Hungh nyei mbuox gengh jaaix bun meih nyei fai? Weic zuqc meih ndaam jienv, meih dengv jienv. Mv daan hnangv, meih dorh jienv Tin-Hungh nyei mbuox mingh, mingh haaix ndau baac. Mv zuqc hnangv nor, mbuo hnamv gaax maah oc. Hnamv gaax mbuo nyei maengc. Weic naaiv yie zoux nyei sic yaac aengx taux mbuo jiu-baang mienh. Mbuo jiu-baang zoux nyei sic yaac aengx taux yie sienx Tin-Hungh nyei mienh, aengx taux zunh doz nyei mienh. Weic naaiv mbuo mouz laanh mienh mbuo zuqc hnamv longx mbuo zoux nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc laanh goux laanh, laanh tengx laanh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mv oix bun mbuo dingc zuiz. Ging-Sou ninh gorngv, weic zuqc mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac mienh dingc zuiz. Ninh gorngv taux oc, mv daaih gorngv zaangc zienh nyei mienh zuqc dingc zuiz, zoux miuc-fangx mienh dingc zuiz, la'guaih longc Ziouv mbuox nyei mienh zuqc dingc zuiz oc. Mv baac dingc mv zeiz gorngv dingc meih ganh hnangv, dingc ziex doic. Jiex daaih buoqc zaangc mbuo mangc taux die zoux dorngc, mbuo buatc dorn, mbuo buatc fun juangc jienv zoux waaic nyei sic. Die zoux longx nyei sic, fu'jueiv zungv haih zoux waaic aqv. Die zoux waaic nor, mbuo fungc maaih hatc maaz njaaux taux mbuo nyei fu'jueiv gorngv zoux longx nyei sic. Mbuo hiuv duqv zoux nyei ga'naaiv oix zuqc zoux longx nyei sic bun nyei dorn nyei oc. Weic zuqc se gorngv yie ganh mv zoux oc, yie njaaux kungx njaaux ninh hnangv oc. Naaic hnangv nor maaih haaix nyungc hatc maaz bun ninh? Ninh mv zeiz gorngv zuqc mangc muangx hnangv. Muangx ninh zungv hiuv oc, ninh zungv hiuv duqv mienh waac benx. Zungv hiuv i ziex joux hnangv. Yie gorngv taux ninh mbuox ninh, ninh hiuv duqv hnangv oc. Mv baac ninh mangc jienv nyei maengc nyei. Yie naaiv ninh haiz yie zunh nyei oc, nzuonx mingh naaic ninh mv haiz yie zunh mi'aqv, mv baac ninh mangc jienv nyei maengc. Mangc gaax nyei die yie wuov gorngv mbuox mienh liuz nzuonx daaih mangc gaax hnangv haaix nor. Mangc gaax yie zoux nyei jauv naaic hnangv haaix nor. Ninh zoux zuqc dorngc yie nor, mangc gaax ninh hnangv haaix nor gorngv, ninh hnangv haaix nor caux yie jiu tong. Ninh mangc jienv nyei, ninh mbuox yie nor, ninh hnangv haaix nor gorngv haaix nyungc mbuox. Ninh zoux nyei jauv naaic ninh hnangv haaix nor zoux. Yie gorngv yietc leiz naaic hnangv nor. Mbuo mouz laanh mienh jienv nyei bun mbuo hnangv nor longc Tin-Hungh nyei mbuox. Mbuo jangx jienv oc, mbuo zoux nyei aengx taux Tin-Hungh. Mbuo zoux nyei aengx taux da'hnangv mbuo nyei hmuangv doic nor. Zoux jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv, laengz zingh Tin-Hungh nyei, mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, oix bun mbuo nyei hmuangv doic wangc siangx, oix bun mbuo duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Mv deix 10 diuh lingc naaiv mbuo gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nor, yie gorngv mbuox mbuo maah, mbuo ei jienv 10 diuh lingc zoux, mv deix 10 diuh lingc naaiv mbuo mv pienx yaac mv pien yaac mv piatv oc. Mbuo ei jienv naaiv zoux, mbuo zaangc nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Se gorngv mbuo zaangc nduqc dauh Tin-Hungh nor, mbuo mv sienx zorpc, mv zaangc zienh, mv zoux haaix nyungc waaic sic. Se gorngv mbuo mv zaangc miuc-fangx oc, zaangc nduqc dauh Tin-Hungh hnangv longc ziex nyungc miuc-fangx nor, haaix nyungc jaaix bun mbuo deix mbuo mv zoux aqv, Tin-Hungh jaaix jiex bun mbuo. Mv deix ziex hnoi yie mangc fangx oc, yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuoqc horngh nyei. Maaih deix mienh miuc-fangx daaih zaangc norqc, maaih deix mienh zaangc norqc. A'hmuangx yie mangc nor, maaih dauh sieqv dorn maaih 260 norm norqc yiem biauv. Yungz jienv ninh biauv, ninh biauv naaic ninh mv deix norqc naaiv jaaix bun ninh norqc, bungx jienv ninh norqc ndaix yiem ninh biauv. Norqc daaih ndaix buangv nzengc ninh biauv, ninh nqox gorngv mbuox ninh, Tov oc, mv dauh naaiv ziangh hoc mienh ninh zoux zinh ndaangc ninh zoux lawyer nyei mienh, ninh retire mi'aqv. Yungz jienv 260 norm norqc ndaix, ninh nqox gorngv bun haaix dauh norqc nyei nqaiv haih zuqc. Zoux gorngv ninh gorngv taux daaih ninh heuc ninh nziex taux gorngv, Mbuo i diuc meih longc yie fai longc mv deix norqc hnangv? Ninh auv gorngv mbuox ninh, Yie laengz longc norqc. Ninh nqox nyiemv oc, Yie longc duqv meih duqv ziex ziepc hnyangx, yie nduqc hnamv meih. Norqc hnangv naaiv haaix jaaix bun meih? Meih gengh gorngv joux waac mbuox yie, norqc gengh gauh jaaix bun meih. Aeqv, norqc gauh jaaix bun yie, yie laengz longc norqc mv longc meih. Liuz maaih dauh mienh oc, ninh orn hnyouv mienh naaic gaax ninh nqox, Hnangv nor naaic meih hnangv nor, meih hnamv meih auv fai? Ninh gorngv ninh auv naaic benx ninh nyei hnamv jiex wuov dauh yiem naaiv. Gorngv liuz ninh auv daaih, ninh auv liemh zeih zuqc yienc. O, zoux haaix nyungc oc, yie nyei norqc naaiv ndongc naaiv jaaix. Yie zungv ndongc naaiv hnamv yie nqox, gorngv yie laengz mv longc ninh nqox, yie nqox corc gorngv hnamv yie. Ninh gorngv hnangv nor nor yie zuqc hnamv longx deix. Ninh hnamv i hlaax nyieqc liuz oc, zorqv 200 norm norqc bun mienh mi'aqv, longc 60 norm norqc yiem biauv ndaix hnangv. Ndaix yiem biauv gu'nyuoz nyei, naaiv mv zeiz ndaix yiem ga'nyiec. Liuz ninh mbuo i hmuangv ninh gorngv, O, ninh jiez gorn buatc taux haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix. Maaih mienh hnangv nor, maaih mienh maaih ziex nyungc ga'naaiv. Corc mbuo mv sienx yie mbuo mangc maah. Janx nyei wuov, yiem wuov haaix nyungc cuotv daaih TV duqv mi'aqv, ninh hoarding wuov. Maaih deix maaih saeng-kuv, maaih deix maaih juv, ziex baeqv dauh juv gauh jaaix ninh mbuo hmuangv doic. Maaih deix naaic lui-houx, maaih deix naaic haaix nyungc ga'naaiv, ninh mbuo yietc nyungc ninh mbuo siou daaih. Mbuo nyei maengc naaiv oc, corc mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc oc, Tin-Hungh zoux da'yietv mbuo mv zaangc zienh, mbuo mv maaih haaix nyungc miuc-fangx, mv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex Tin-Hungh oc. Tin-Hungh jaaix jiex liuz hmuangv zoic jaaix da'nyeic. Liuz da'faam mbuo longc duqv horpc Tin-Hungh nyei lingc oc, Tin-Hungh nyei mbuox. Mbuo nyei maengc jiez gorn yienc. Mbuo nyei maengc jiez gorn yienc oc. Nzunc mbuo maaih sic maaih camv weic zuqc mbuo naaic mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei auv mbuo nyei nqox jaaix bun mbuo, diuh nyungc gauh jaaix bun mbuo oc. Weic zuqc mbuo maaih ganh nyungc, ganh nyungc miuc-fangx daaih yiem mbuo nyei maengc. Zoux mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, meih nyei waac cing nyei mengh nyei gorngv taux cuotv liuz Ziouv maiv dungx zaangc ganh zienh. Yie mbuo mv horpc zuqc sienx zorpc, zorqv zienh nyei jauv daaih sienx. Sienx Tin-Hungh nyei mienh lengc jeiv nyei sienx liuz Tin-Hungh, mbuo gengh zunv dingc hnyouv sienx Ziouv dauh hnangv. Weic zuqc hatc maaz yiem Ziouv nyei waac yaac fih hnangv nyei, yie mbuo mv horpc zuqc longc buoz zoux nyei haaix nyungc diu doz fai waac daaih zaangc haaix nyungc. Weic zuqc Ziouv se Singx Lingh, yie mbuo zuqc longc hnyouv longc zien leiz zaangc Ziouv. Yie mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac zoux, hnangv nor zaangc Ziouv, hnangv nor buoqc zaangc Ziouv se yiem Ziouv nyei waac. Yaac fih hnangv nyei bun yie mbuo haih longc duqv horpc Ziouv nyei mbuox. Yie mbuo gorngv nyei nyungc-nyungc, haaix zanc yie mbuo dengv Ziouv nyei mbuox, yie mbuo longc taux Ziouv nyei mbuox, bun yie mbuo gengh ziepc zuoqv nyei yiem hnyouv zieqv duqv Ziouv nyei mbuox, Ziouv nyei mbuox nyei jaax-zinh. Ziouv meih mbuox gengh nernh jiex nyei mbuox, hlang jiex maanc muotc nyei mbuox, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie mbuo duqv hoqc taux naaiv deix waac. Naaiv mv zeiz za'bouc dongh yie mbuo ih ndorm taux naaiv daaih nyei mienh, bun yie mbuo haih haiz liuz haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Mv daan gorngv haiz liuz hnangv, bun yie mbuo nzuonx mingh haih zaah mangc hnangv Berean norm jiu-baang, mangc Ging-Sou Ziouv nyei waac gengh hnangv nor njaaux nyei fai. So gengh hnangv nor njaaux, mv daan gorngv mienh zunh hnangv, gengh hnangv nor njaaux, gengh nzuonx mingh gengh ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Zaangc Diex, tov Ziouv guangc yie mbuo nyei zuiz, Zaangc Diex. Maaih ziex nzunc yie mbuo maaih ziex nyungc zienh daaih dangv jienv yie mbuo maengc. Maaih ziex nyungc yie mbuo bun ziex nyungc miuc-fangx, ziex nyungc jauv daaih benx zienh nyei jauv daaih yiem yie mbuo maengc bun yie mbuo buoqc zaangc. Yie mbuo mangc taux Meiv Guoqv deic-bung buatc maaih ziex nyungc, maaih mienh zaangc norqc, laaix norqc maaih sic ziex nyungc yiem maengc. Maaih deix laaix juv, zoux gau juv zungv gauh jaaix zien maengc. Mbuoqc horngh nyei Zaangc Diex, mangc taux naaiv yie mbuo gengh leih Ziouv go haic. Zaangc Diex, yie mbuo mv hiuv duqv hnangv nor. Tov Ziouv guangc yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh haih fingv jiez daaih, bun yie mbuo gengh haih ziepc zuoqv nyei gan longx Ziouv, haih fu-sux Ziouv, haih dengv Ziouv nyei mbuox, haih dorh Ziouv nyei mbuox, haih zunh Ziouv nyei mbuox, haih taaih Ziouv nyei mbuox, haih bouh Ziouv nyei mbuox faaux hlang, dongh horpc zuqc wuov nyungc. Bun yie mbuo gengh haih buoqc zaangc Ziouv, weic zuqc nduqc dauh Ziouv hnangv puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Laengz zingh bun yie mbuo maaih norm ziangh hoc haih gapv zunv daaih haih haiz Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, jangx taux yie mbuo mienh muoz yiem naaiv lungh ndiev gormx ziex norm dorngx, maaih ziex dauh zueiz jienv loh. Maaih ziex dauh ninh mbuo weic Ziouv nyei mbuox zuqc yiem loh. Maaih ziex dauh zuqc hoic, zuqc mienh ging borqc, zuqc doqc yiem naaiv lungh ndiev. Tov Ziouv bun ninh mbuo haih sienx wuonv Ziouv, weic zuqc zuqc hoic nyei, saax ninh mbuo nyei maengc haih benx cing-nzengc nyei daaih, bun ninh mbuo gengh haih ziepc zuoqv nyei. Bun yie mbuo jangx taux ninh mbuo, bun yie mbuo tengx jienv ninh mbuo, zanc-zanc daux gaux weic ninh mbuo, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex, hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Guon nyei nzung se maaih 10 diuh Ziouv nyei leiz. Mbuo baaux jienv bun mbuo haih jangx jienv gorngv da'yietv, da'nyeic, da'faam se hnangv nor, mbuo dingc hnoi mbuo baaux jienv mingh, mbuo hiuv duqv nzengc 10 diuh. Hnangv nor mbuo jiez gorn oix baaux. Maaih 10 diuh Ziouv nyei leiz, Tin-Hungh gorngv, Yie se Ziouv. Cuotv liuz yie, Tin-Hungh maiv dungx zaangc ganh dauh zien. Maiv dungx weic meih ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx daaih zaangc. Maiv dungx la'guaih longc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei mbuox. Heuc meih muangx ninh waac, heuc yie ei ninh waac. Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac meih caux yie zuqc ei. Dingc gong hnoi benx norm cing-nzengc hitv kuonx hnoi. Ih hnoi mbuo daaih hitv kuonx yiem Yesu Giduc. Maaih 10 diuh Ziouv nyei leiz, Tin-Hungh gorngv, Yie se Ziouv. Oix zuqc tongx ninh mbuo nyei die caux mbuo nyei maa. Maiv dungx daic mienh fai hienx auv hienx nqox fai zoux zaqc. Maiv dungx zoux jaax-zorng zengc caux mueiz jiex mienh nyei jaa-dingh. Heuc meih muangx ninh waac, heuc yie ei ninh waac. Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac meih caux yie zuqc ei. Dingc gong hnoi benx norm cing-nzengc hitv kuonx hnoi. Ih hnoi mbuo daaih hitv kuonx yiem Yesu Giduc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo haih maaih qaqv haih ei jienv ninh nyei za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic meih mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc ziangh horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mbuo zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc.